Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna kuti tipereke mafuno abwino pa tsiku lawo lakubadwa kapena kuti happy birthday mu Chingerezi kwa Wolemekezeka mtsogoleri wakale wa dziko lino amene adalamula dziko lino kuyambira chaka cha 2014 mpaka na 2020 komanso amene ali mtsogoleri wa chipani chija cha Democratic Progressive Party amenenso akuyima nawo ngati presidential candidate pazisankho zimene zikubwera pa 16 September 2025. Amenewa ndi Wolemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika. Happy birthday your excellency, ndipo timati tikufunireni zabwino zonse. Tikuthokoza Mulungu pokupatsani zaka zochuluka komanso tikuthokozani pa ntchito imene inuyo mudagwira ngati mtsogoleri wa dziko lino. Tisanamalize timafunanso kuti tikupatseni mafuno abwino pamene mukupita ku chisankho, pamene mukufuna kuti ayi muyese mwayi kubwerera kudzatumikira Amalawi. Mulungu apitirize kudalitsani kwambiri. Happy birthday once again your excellency. Mutuza maganizo anu and your comments in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox.